Hor kaham khapangni takhuk tei bukhuk song. Haino hai update rinani bagwi chwng ma phailai phiujakha jorani kok pandano twiwi. Tini sarik phaisingno chwng update rimani, phiyaba update koktwma phaimani bagwi norokni thani haino hai chwng tabuk update koktwma tubui ma phai phirukha takhuk tei bukhuk song. Koktwma hamya phai phirukha Dolai Hangkorni. Chwng saimanmani, miya jotono norok saimankha, miyani swkang khoroknwi corona virus positive manjakmani 138, 138 BSF battalion Johornagar Ambasani. Sak hamya wngwi Kulai tei Kulai saknai nok tei nini Gondasora saknai nogo borok admission wngmani. Aboni yagulo borok sabo bo lukurok bai kwrwngkha. Aborokno naitugwi miya 37 jonani test khaijakmani, swab test khaijakmani. Aboni ulo tini, aboni ulo miya o khoroknwini yagulo miya khorok chinwi 12 jonani test manmani, 12 jonani sago corona virus positive manjakmani takhuk tei bukhuk song. Miya o haino hai o 12 jona boro boro thangkha, sabo sabo bai kwrwngkha, aborokno naitugwi 179 jonani list swnamjakmani takhuk tei bukhuk song. Aro doctor, sakna nainai, nurse, teibo BSF ni jowan, tei saisto kormi kwbangma lukurokno tongmani 179 jonni bisingo. Phiyaba tini sarik jorani simi chwng nasinglai tongmani bophoro report phaino yagulo horni tinini tabukni horni 10 tani somoyo chini thani report sokpaikha, chwng koktwma mankha, 179 test khaijaknairokni bisingo haino hai 13 jona khorok chithamni sago positive corona virus manjakha. Aboni bisingo khoroknwi tongo cherai. Takhuk tei bukhuk song, tabo bai jotoi Tripura hasteo corona virus manjakha 29 jona. Aboni bisingo Uttor bai Gumoti Hangkorni khoroknwi TSR jowan tei bukhuk khoroksa borok hamwi thangkha. Aboni yagulo tei khoroknwi manjak phika, aboni ulo 12 jona manjakha, aboni ulo 13 jona manjakha, kaisa driver bo manjakha, bo phataro thangkha. O tabuk Tripura haste corona virus positive manjak thano salka bai hasteni North East region ni second position o wngwi thangkha takhuk tei bukhuk song. Tabuk phainai tang salo chwng Gumoti Hangkor tei North Hangkor, o kainwi hangkor ro chwng Gumoti district bai North district no phainai tang salo, phainai Monday o chwng green zone mannani thangwi tong phano, phiya Dolai Hangkor belai kheno kirima sengsa wngwi phaikha. Dolai Hangkor no red zone hwnwi kendro haphang teisa saklai riphirkha. Dolai Hangkoro tabuk miyabo 12 jon, aboni swkang dui jon, tini 13 jon manjakma bai Dolai Hangkor haino hai tabuk red alert zone, hotspot zone wng thangkha takhuk tei bukhuk song. Gondasora, Johornagar tei Karina BOP, BSF ni BOP, o kaitham jagano moito narwkdi takhuk tei bukhuk song, Johornagar, Ambasani Johornagar, Gondasora tei Karina BOP rokno 3 kilometer radius kitingwi aro borok mundra khai rijakkha, abono cordon khai rijakkha, mundra khawi tonijakha, lukurokno mahabia lukurok thang phaithokya khai tonijakha haphangni phaisingtwi. Hinkhe phaidi chwng tabuk nai nailiyano salka babai haste boro boro bwswk corona virus ni manjak tongo. Assamo tabuk swk jora 48 jon, 43 jona corona virus positive case manjakha, khoroksa thwikha. Arunachal Pradesh o khoroksa, Manipur o khoroknwi, Meghalaya o 12 jona, Mizoram o khoroksa, Sikkim o zero, Tripura o tabuk 27, tabuk se as now 27 manjagwi tongo, sak naijagwi tongo, takhuk tei bukhuk song. Hinkhe tini tabuk jora o, obo haino phiyaba o tei 13 jonni ungklogo tei sabo sabo tong. O 12 jonni ungklogo tei sabo sabo tong, tei bo test ongkharkha khe phiyaba tei bo de manjakno kirima sengsa tongmung hai wng tongkha, phiyaba Wananani kok kwrwi, panic wngnani kok kwrwi, rumor monger wngwi kirilainani kok kwrwi, social distance narwkdi, mask khopdi, sorkar haphang je je guideline norokno rwkha 144 no khobwi social distance, mask, sanitize, hand sanitize, oborok jotono maintain khai cholaikha hwnkhe mungsa kirinani kwrwi takhuk tei bukhuk song, khoroknwi puila sak hamya wngwi BSF jawan rok admission wng phainai rok bo. Aboni bisingo khoroksa sas kosto manjagwi tongo. Haiya khe jotono normal hwnwi chwng koktwma mankha. Phiyaba norok kiri koro wngyawi haphangni je guideline tongo aborokno jai jai khe samungo phnangwi lukurok obo hai nogo tongnani bagwi, safety tongnani bagwi haphangni phaisingtwi koijak kha takhuk tei bukhuk song. Obono tinini tabuk jorani update phaimani norokno koktwma rina hinwi chini o jorani kok panda takhuk tei bukhuk song norok nai tongmani bagwi belai kheno hambai. Khwna rogo bo teibo update tongkhe chwng tubui phainai norok homnino choye nai tongni chini jorani kok pandano norokno jotono khulumkha hor kaham.